Сейчас я вам спою на татарском языке «Мюнезет», что значит «духовное песнопение». Там говорится о том, что надо читать утреннюю молитву, и Бог тебя благословит. И за это на том свете не испытаешь страданий и мук. Укаирете намазана, аларсың бе көп сәвап, өліп қабірлерге кереш, көрмесің сені бір ғазап. Ходаем сакла безне, шайтан вэсвэслэрнэм, зикер тэспих тэхлиллэрнэ, чэвар магас кюнгэлгэзэдэм. Қызықма қарамаларға, ауыр болар жаныңа, халәл малың аз болса да, шүкір қыл бер Аллаға. Садақуана етимнерге, Құдайым берерге құшқан, садақуасыз малың болса, қияметте болар дұшман. Садақа бере күрегіз, Әр тапқан малығыздан, Қиямет күн жәннетлерге, Юмартлар керер олыдан. Раббым Алла, ұтқа салама, Үзіңнің бәрдәлеріне, Фәріштәлер күріп тұрыр, Сил қылған ғамәлеріне. Сені қылған ғамәлеріне.